Shóngshàì we Kristu rvcv́ng cèrì pè mèmaqé, dèyaq gø zv̀n dvtut kàngpè mòngkà tálv́m wàí. Gvrayí rvgaq vlē lv̀ngdø̀m bàn dvbélv́m wàò we paqzí rì dang mòngkà kèní dvdvmlv́m wàí. Muqlàng rvgaq nvng angni angyaq pv́nmv́n angkàng pè Yehowa Gvrayí a ngí mv́n yà ngà we rì shvngbe svng ang mvril nø ang mvril dvbélv́m dvdømlv́m wàò we svng Adam ní Ewaí vlé bǿà angni kèní gvcvt vjø̄ nò we tvrà shanshér mòngkà bok taq kàdvtut kàrì kèní cv́ngzà wàngcèrì kaq shá dèzá rì we íe. Yarì dvtí vl dø shálv́m nø shanshér mòngkà bok wawa íe. Yehowa Gvrayí vsvng lvpat rvgaq yachv̀ng lvpat dvbé nø dvgømlv́m mø̀í nìnø darì Edin kùlwàng lvpat svng to dø tv̀nglv́m rvt bv̀nlì wàò we nø vní wál svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mlat wál nø kàgvp angli wál íe. Wewál taqø vrá tiqkvt bv̀nlì wàlv́m chø̀mpøt vrá ngò we íe. Chø̀mpøt dvlà welòng svng kø̀m dvgømlv́m dvgø̀ò we íe. Welòng bv̀nlì svng wàlv́m dvgømlv́m nø vsvng rìò bál nø mvrø tnò we nvng vlǿmshì we bv̀nlì íe wa nø shá dvzv́r nø cáò we taq dvgømlv́m wà yà ngà. Vní wál wa wál nø nv̀mlat wál mèpvng vbìyá nǿng vleá mì mèpvng wa Gvrayí vrá pvng daqà we íe. Kàgvp angli vleá mì mèpvng vbìyá nǿng Gvray kà mvshø̀n, Gvrayí mvwàò we kaq svng shø̀ne. Kàgvp angshv́r wál nø nv̀mlat wál í we kàgvp angli wál taq dá nò we gvcaq nò we tvrà rì íe. Werì svng dvgøm daqà lòng íe. Wewál nø kàgvp angshv́r wál íe. Yawál kèní vmv́ngv́mshà we vsvng gønshaq svng dvciq lvpat màmv́nglv́m rvt gønshaq chv́ng shvlutlv́m bv̀nlì vrvng daqà we íe. Mati 1 tut 18 ciq kèní 23 ciq kàgvp angli rì taq gø shǿn ma nò we íe. Vrá yawál svng dv̀n dvzǿng nø dvgømlv́m rvt Gvrayí kàngpè Yesu svng dvzv́r daqà nø muqlàng móngdàn mvshǿl nvng gønshaq chutchv́nglv́m dvbùshv̀ngkà dèshvnga daqshà. Kàngpè Yesu a ngí vshø̀m nǿng døp mòngkà dvsha ngò we wa mvtaq ang mèpvng a ngí rvcv̀ng bǿà we dvzv́r 12 pè gø dvbùshv̀ngkà evangelist wáshì nø Yerusalem kèní Yuda gùrwang weyv́ng kèní Samari móng wervgaq kèní rvgaq vtvng móng høq yv́ng høqshaq Gvray gvcvt nvng gønshaq chutchv́ng we mvshǿl dvsha ngò nø tá lún bǿshà we íe. Dèni dèyaq taq kàngpè Yesuí dvkv́m dø bv̀nlì zí bǿì dø tiqdvchá móng døngtáng taq kàngpèò dvbùshv̀ngkà nø svngpv̀n vrv̀m v̄llv́m dv́ngte í tá lún bǿshà we íe. Gvrayí mònggà ngò angni angyaq ang lvpat svng dvdøm dvbélv́m rvt a ngí rvhiq we vsvng rìí nø mòngkà yalòng tá lún vto lún høq dvshvng dvzá rò we íe. Dènila mònggàng rvgaq yalòng mvdv̀mø vsvng shvpan zvyín nø wv̀n 7000 jv́n a lì we íe. Akvt Gvray mòngkà tá lú nò we vsvng nø 5000 wv̀n dv́ngte vl bǿì. Késhìni mòngkà màtoò mvtáò we vsvng nø 2000 wv̀n mvdv̀m vl we yv́ng lúnshìe. Wervtnø nøngmaq kv́m bǿshà we vsvng rìí nø Gvray ang mòngkà kaq tiq gǿ nø tiq gǿ svng gø, tiq pv̀n nø tiq pv̀n vsvng kaq gø, tiq móng nø tiq móng svng gø vdè lvpat Gvray kaq tvleshì nø mòngkà dvshvng dvzaqshì ràì we íe. Vdèí dvshvng mvlún dí mvlún nìgø vdè rúngpā vdè chø̀m kèní vjú røt dvbvng rà we wá ràe. Èlú nò we shégv̀msùng kèní tubùm dvbvngshì we wá ràe. Mati 28 tut 18 28 ciq kèní 20 ciq vdòng taq dvbùshv̀ngkà dvshv̄nglv́m vmíng vkvng zishaq íe. Yehowa Gvrayí nø angkà ang gvcvt nøt kèní bv̀nlì wa daqà nø ang mòngkà íni rvgaq yachv̀ng lvpat svng nø ang nøt shø̀m dø dvbé daqò we svng nøt dvshatshàí vrìng we nø yayv́ng na ròe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngkà ìshøt laq tuq dvr pàmvrá.